So, ich sag mal, der muss ich jetzt dem Ganzen außebringen. 124 Meter. Und der Plan lautet: Come on! I won't shoot! Jetzt mal voranrennen und säubern. Wo schreit er? Von links? Hustle. Over there. Go, go, go. Roger. Double time. Will do. Also, Buam, Lage sichern. Und keine Stühle rumschmeißen. Follow me. Just get me out of here. Ambush. Der bleibt bei mir. Position. Oh, Scheiße. Dann muss er losgehen. Mag change. Wait here. Don't leave me. Take care of him. Roger that. Ja, Kumpel, flicken Sie zusammen. Ich mach das. Ja, was jetzt? Ja, nicht deppert, was? That'll do it. Much better. Thank you. Stack up. Stacking up. Also, Freunde, gell? Keine Schwäche vortäuschen. In position. Did you hear that? No. So, da haben wir jetzt die Munikiste. What was that? Man. You are weapons free. Weapons free. Ich sag mal, da sollte nichts passieren. Open and clear. Copy. Thought I heard something. What the? I need help! Bang. Wobei, wie? Score another bad guy. Jetzt hätt ich gemeint, ein Safe Room. Oha. Der Feind ist unten. Herr Dr. Schmidt, wo bist denn du? Ja, wieso näher, Sie? You're with me. I'm with you. Alter, Mr. Schmidt. Go, go. Copy that. Nein, ich nicht. Go. Ich bleib da. Acknowledged. Hold. I'm not sure this is such a good idea. Du, versteck dich. In position. Und ich werde mal kurz umrüsten. Denn ich hätt wieder ganz gern meinen Ballermann. Den möcht ich haben. Und Granaten kann ich grad zwei mitnehmen. Zu meinem Leid. Hey Cowboy, bist du der Blackjack? Jetzt ist er tot. Got my back? I got your back. I'm telling you. Didn't you hear that? Ja, das waren die Eier. What? Think you can move? Ja, Mann. Die deine Sungen sind ein bissel sauer. Go on! Shit! Regroup on me! On it! Down. Cover me. Hat er das gesehen? Ein Schuss, ein Treffer. Und weg war ich. We have a hostage. With you. Und wir rennen jetzt da rein. Also geht noch. Good job, guys. Escort the package to the parking structure. The FBI will pick him up there. On our way. Stick with me. Okay, okay. Hat sich grad noch in Grenzen gehalten, die Entfernung. See you. Da seht mich, geh wieder da. I'm telling you. Ja, siehst du mich? What was that? Oder spürst du mich? You're too nervous. Prepare for entry. What? Warte mal. I heard something. Did you hear Da war noch wo drin. No. In position. Weapons free. Understood. Ballermann. Frag and clear. Granate und Stimmen. Running low on grenades. Come get me, pendejo! X-ray down. Contact! Tango! Contact, Tango! Reloading here! I think we got company. Da ist mit Dr. Schmidt. Bitte die Don't move. I'm so scared. Bleib mal da. So, wir wollten doch. Die wollte ich haben. Mit dem Fernrohr. Dann sin mer zufrieden. Was geht unten? Aha. Stack up. Stacking. Mona, ich mach des do. In position. Dabei mach ich rum e bissel Rambazamba, dät ich sagen. Breach and clear. Placing charge. Engaging Tango. Enemy down. Keeping score. Und die Damen? War die sauber? Fast sauber. Alter. Mit dem do drum hab ich net gerechnet. They got me pinned. Regroup on me. Regrouping. Wer schießt da rum, ha? On your six. Hustle. Understood. Contact! Tango! Engaging Tango. Reloading! Komm, keine Panik, ich hab ihn gehabt. Hit! Go, go, go! Heavy on the trigger! G, O, G, E, M. Tango down. Tango down. Taking fire. No can do. Help him up. Mein Freund. Will do. Scheiße. Beide platt. Und ich bin auch platt. Hostage spotted. In formation. Jill, we have Dr. Slaughter. Und die ganze Zeug out. Stay on me. Good job, guys. Geht mit. Escort the package to the parking structure. The FBI will pick him up there. On our way. I see you. Hey, Cowboy. Und? Bedient hab ihn. Prepare for entry. You are in the way. Stacking up. What was that? Man, you're too nervous. In position. You are weapons free. Assault, right. Bereit für die Granate? Frag and clear. Frag and clear. Grenades low. Here! Take him down! Threat neutralized. I think we got Contact Tango! Neutralized. Vorsicht, Feind von vorn. Clear. I heard something. Didn't you hear that? Zernagelt. Pass auf, Herr Doktor Schmidt. Wo treibt er jetzt? Ich geh dicht, oder was? Stay put. What's wrong? So, wir wollten doch die anner Knarre haben. Aber dann, anderer Plan, gell? Also gesagt haben wir, meine Kumpane nach unten. Die hat die Säcke, könnten da von unten kommen. Stack up. Stacking. In position. Hey, pass auf, Buam. Der Plan is, ich mach da rum noch e bissel Rambazamba. Und dann kommen meine Kollegen. Got company. Check it out. Take someone with you. Come on. Check it out. Sure thing. Die war schon mal nix. Breach and clear. Placing charge. Engaging Tango. Tango neutralized. Hey, Bruder, oben da. Und Doktor Schmidt? Hat er schon durch? Ja, schon. Got you now, bitch! So, die kemmen. Von oben over. They got me pinned! Hey, Mann. Warte, verschwindt die Bus. Und, habt ihr mehr auf Lager? Scheiße, was gelandet? Get over here! Kollegen, um do. With you. Go. Affirmative. In position. Pass auf, do werd er wahrscheinlich do hinten rauskommen, oder? Kann das sei? Is er das? Nein. Aber das war er. Spät geschossen. Hey, Cowboy. Du schießt aber scharf. Go, go. Acknowledged. Bissel ablenken. Contact Tango! Hostile down! Contact Tango. Hostile down! Engaging Tango. Threat eliminated. Contact Tango! Reloading! Wo Tango? Seid ihr mit der Tango? Threat eliminated. Er ist unten. Go, go, go. Over there. Double time. Roger. On it. In position. In position. Wieder gut. Da muss ich um mich. Get over here. With pleasure. Geh mal schön hinten um mich. Dr. Schmidt, du gehst mit. Stick with me. Okay, okay. So, dann Kimmy. Following. Nein, komm du raus. Hustle. Roger. Mit der Schmidt gehn mer in Deckung. Wait here. Don't leave me! In position. Und? Da ein Schwand drin? Go, go, go. Moving. Hey, da ist ja eine Pyramide. Sehenswürdigkeiten am Sattel drin. In position. So, der geht dann. Ach so, hinten um mich. 104 Meter. Da kommt er raus. Eyes open, we may have a situation. What kind of situation? Hustle. The killing. Ja, gut, gehn mer. Killing kind. I'll just keep position. Moment, Buam, wart auf mich. Muss schnell mit Dr. Schmidt holen. In position. Er fühlt sich ein bisschen einsam da hinten. You're with me. Whatever you say. We're staying right here. All right, man. But if he asks, send him to me. Pass auf, da lass mich durch. Don't budge. Okay, but hurry back, please. Du, geh, zuck dich rum da. Bleib stehn. Killed him! Shit! Shit, bitch owed me money, man. We got company. Oh, baby. I heard something. Der rennt durch. That was bloody. Alter, da fliegt er rum. Go. Dieser Akrobat. Understood. In position. Schmiedbauer, ja, da. Follow me. Thank you. Ich glaab, da rum is e bissel scheener. Hold. What's wrong? Double time. Sir. In position. Sehr gut. Zwei Granaten sind drin, gell? Look, you have to know. They came after me because of my research for the DOD. Prepare for entry. And if they came for me, they'll be coming for Dr. Williams too. You Der Dr. Williams. have to warn him. He knows as much as I do. Maybe more. You're with me. Just get me out of here. FBI know. They'll want to handle it. Alter, da schießt en scharf. Stay put. I'm not sure this is such a good idea. Du, geh, da drin bleiben. Und die Lage da, oh Scheiße, im Parkhaus. Freund oder Feind? Stack up. Stacking up. Moment. Prepare for entry. Stacking up. Abwarten, Bub. In position. Kennen die zu mir? Zumindest die Polizei drauf. Moment, Warnschuss. Open and clear. Will do. Hey Freunde, wie schaut denn das da vorn? Hey, die Polizisten? Oder sind sie getarnt? Ja gut, wenn sie nichts finden, oder? Dann muss die Sach sauber sein. Follow me. I'm with you. Dr. Schmidt, mir noch. Wir checken aus. Who are these guys? We have civilians. Alter. Eine heikle Mission, oder? Clear. Und die Typen da vom FBI, oder was? Christ, Keller. Ja, ich hab nicht gedacht. Agent Lynch. Ja, mit der Coolman. Jesus. We did HRT training with Delta. I thought you boys were still in Bowstring. I'm not with Delta anymore. Bastards promoted me. By the way, here's your Dr. Smythe. Damn. Well, congrats on the promotion. We'll touch base later. Stay put, Doc. Van's on its way. You have to warn Dr. Williams. He's the other half of the equation. Sorry, Doc. They already nabbed him. Er kommt hier mit seinen Storys daher. But don't worry. We're gonna get him back. Joe, we're ready for extraction. Inbound. Und Chefin, also, Taxi kommt schon. Michael und Jung, geht ihr doch. Wir dampfen ab. Ja, Mona, schwingt der noch schon rein. Can't work with you in the way. Auf der nächsten Baustelle. We're not done yet. As of this moment, we're on extended loan to the DOD. Citizens of Las Vegas, we are in control, not the police. The strike against the Calypso was a statement of our intent and our determination. If you want your precious city to survive, I suggest the military and the police stay out of our way. And if you think your military will stop us, think again. We are in control of a micropulse bomb. Should your military interfere with our operation, you can expect to share in the following fate.